Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi báin, aijja ar din beca beci dhoóñr zoruri hóbor loi házir ói. Toi báin, házir ói Donald Trump to giyé de dinor mazé uggwá dhoóñr speech diyé, boyan diyé. Toi báin, házir ói boyan ibá fura duniyai acá gorí accíl de, e Donald Trump e jong bon goríbar babot kessú hotá hoibó, jong bon gorí félaibo. En táiccíl, fura duniyai házir Amerikar manúic ókkole sai táikkil, e Donald Trump or speech ibá holla buli hoiyóre. Toi filhal, einla Donald Trump e speech ibá di félaiyé. Toi zibá speech Donald Trump e diyé, ibá báin direct in, mani, bic, bic, bic diyé mani ibá jongor bon goríbar honó hotá to no hoó de no hoó. Kintu báin, itar torfóttu aró ki hoiyé, hoilé Donald Trump or torfóttu hoiyé de, hoó de Iranor ki goró, hátiyar ziín ki ókkol asé, factory ókkol asé, inore tobá gorí félo, borbad di félo. Iranor navy ókkol ziín asé, inore ki gorí félo, borbad di félo. Iranor force ókkol ziín asé, inore borbad di félo. Buijjón báin, einla Iranor sis ókkol ziín asé, inore borbad di félo. Iranor ziín ki nuclear ókkol asé, nuclear banaibar hóf zibá asé, ibáre báñgi félo. Mun mat Donald Trump or torfóttu jong bon goríbar babot honó ekkán hotá no hoó báin. Ziín jong bon goríbar natok goródde asé báin, ín bilkul zut. Donald Trump or torfóttu aró hoiyé de jong hoó de aró 2-3 háfta foijjonto solibó. Hone hoó de? Donald Trump or torfóttu hoó de. Toi házir Iranor fissá zaito no dibo. Jong bon goitté duniyai ettú jong bon gorá foré. Onora hoi faro. Ekzonor jong bon gorí fare, ekzone tuáñre marat táikke, tuñí jong bon gorí faro né ki no fare? Ibattún firiyóre mara fare. Exactly endilla ehón. Kintu Amerikaye beca beci kucíc gorer, házir gorer, jong bon goríbolla buli, Irane jong bon goríbar mouka no der, bilkul mouka no der. Irane marat asé. Ziyánor zoriya Amerika fissá zai no farer ar. Mane Amerika Donald Trump or torfóttu hoiyé de añára aró 2-3 háfta foijjonto jongore goijjum hoiyé hoiyé. Toi báin, házir Strait of Hormuz ziyán asé, yían ehón fura duniyar mazé sobse beci fura duniyai duk fadde sis yían óilde Strait of Hormuz ziyán Irane bañdí félaiye. Ziyánor zoriya fura duniyar mazé duk far. Buijjón to, yían Donald Trump or torfóttu ki hoi fare báin? Toi báin, Iranor mazé hámla goijjé hone? Israel de Amerikaye. Strait of Hormuz bon goijjé de hálla buli hoiyóre Israel de Amerika hámla duara Irane Strait of Hormuz ore ki goijjé? Bon gorí félaiye. Toi Amerikaye hoó de Strait of Hormuz ore zetará to tel lagaiye tará zai zai Strait of Hormuz kúlo goi hoó de, Iran loi jong gorí ore kúlo goi. Strait of Hormuz zetará to lagaiye tará kúlo goi hoiyóre báin, Iran Amerika to saf gorí juab di félaiye. Toi báin, házir añára ziyán ehón report dekór, yían óilde Amerikar ze foreign minister asé, security, buijjón báin na, Marco Rubio asé, ítar torfóttu nize baze, ítar torfóttu hoó de Donald Trump or torfóttu uggwá zibá beci powerful hoó de speech diyé giyé de raitta, mane raitta uggwá beci powerful hoó de ki diyé, speech diyé, powerful speech ibá ki hoiyé de, jong bon goríbar hotá no hoó, Iranor uore, mane Iran, mane onora foila ziín hoiyé facility borbad di féla, Iranor force hámla gorí bon gorí, Iran nuclear ki gorí hótom gorí féla. Einla boiya de lamattú ki hoiyé, sari fañsán option ín ba lamattú hoó de, ziín einla Donald Trump hoó de hotá ókkol hoó de asé. Einla hoó de ekkán jinis buzá za de yían óilde hoó de Amerikar manúic ókkolor takot ar Amerikar takot ziyán asé, yían hámica tákibo. Añára Amerikar manúic ókkole ziyán saá, yían gorí de hoiyé báin, ítar torfóttu hoiyé. Buijjón né? Toi házir añára hoi faro, Amerikar mazé ehón Donald Trump or supporter bilkul homi giyé Iran loi jong gorí dibar zoriya. Ehón Amerikar Donald Trump ottu zodi hotá gán honikka fusár goriya, Iranor uore hámla kiyólla goijjós de, en hoilé Amerika juab di no fare báin. Kiyólla juab di no fare en hoilé, añára hoi faro nuclear uranium banadde hámla goijjé de. Nuclear banadde, Iran nuclear no banar. Fura duniyai hoó de Amerikar Donald Trump or hotá féla. Amerikar ziín Donald Trump intelligence agency ókkol asé, nize baze hoó de Irane nuclear no bana. Tílle Donald Trump ottu fusár goille ki hoibo? Banar. Ehón hotá no boler. Hái zenobo le honno woja, woja ki? Woja óilde sirif ekkán. Netanyahu zibá asé te gúrai ore Donald Trump ore birai félaiye de, Donald Trump ottu dá no fa. Donald Trump ore hoiye de Iran hámla gora beci asan. Añára bana hámla goijjum de. Ziín Mossad zibá agency asé, añárar Mossad asé, íbaye ere bútore bútore ham gorí ore Iran mazé zibá regime asé, íba cec gorí félaibo. Ki hone hoiye de? Israel Mossad zibá agency asé, íbaye hoiye de, Netanyahu zette Amerikar Donald Trump ore giyé buli abar Donald Trump ore hoiye de, Netanyahuye, tuáñra hoó de, tuáñra to sirif hámla gora foribó de. Iranor regime zibá asé, íbare cec gorí hoó de fañs, illa, ekku fut fúañti añára cec gorí félai faijjum. Donald Trump ore hoiye de keéngori, hoi, illa Iranore cec gorí félai ziín tel tula asé ín tuli bine. Regime o cec ói zaibo ne, tel tuli Amerika, Amerikar Donald Trump to tel hoile fol. Añára hoibar Venezuelar hálot hoile sirif tel olla buli. Te tel hoile to fol, fura duniyar mazé tin lombor tel ne loiyar bútore Iran báin. Te tel hoile to fol, te tui tel din loi félai Iran regime cec ói zaile. Te baade uranium ziín asé ín tuli zaicce ne. Te uggwá masala to regime cec goille mottor, goru soda bolot uggwá buwa gora di félaile mottor hoó dibo. Te illa lalsi ókkol diyo ma Donald Trump ore hoó de ma no kire. Regime zodi añára hámla gorí dile, regime zodi mane Israel Mossad zibá agency asé, jasusi agency asé, íba zodi bútore bútore zodi illa protest gorai zodi regime cec gorí félai faille, añára zodi hámla gorí dile, etunor mazé tel faiyum, gas faiyum, baade uranium faiyum, Mane bout kessú faiba, Donald Trump ore hoódde asan, regime change gora beci asan, folana folanare ekku hamot mari felaiyum de, baade regime, baade ó mari felai baade khalas cúru. Baade ya basi Amerikar fissá zai no farer. Amerika fissá zai saileyó, Amerika fissá zai saileyó Irane kola, fissáttu uggwá kola dóri diba, dóri thani gordana sailé uzon liya nikka. Illa gori hon cong soler de. Tobe házir ekkán sobse beci dhoóñr hóbor, Donald Trump e speech ibá no dibar agottún bái Iranor zibá ki asé, eilla President Masoud Pezeshkian asé, íbar torfóttu bái beci cúndor ekkán boyan di, íbar torfóttu hoódde Iranor manúic ókkol loiyóre ar hás gorí zin Arob decór saidh ottu elakar manúic ókkol asé, hás gorí Yurópor, Amerikar manúic ókkol asé, ítara loiyóre añára loiyóre honó ekkán gorbor nái. Mane Amerika, Yurópor ar elakar dec ókkolor manúic ókkol loi añára loi Iranor manúic ókkol loi honó ducmoni nái. Bilkúl ducmoni nái. Mane zin elakar dec ókkolor hamla gora forer ar hás gorí Amerikar manúic ókkole duk fadde asé, fura duniyar manúic ókkole duk fadde asé. In sirif Amerikar Donald Trump ar Israel Netanyahu zoriya fura duniyar manúic ókkole duk far ar Amerikaye duk far, Amerikar janor luksan ókkol ór. En hoibar niyar zibá ki asé? Illa President Masoud Pezeshkian asé íba elakar zun manúic ókkol asé, alok alok decor, Arob decor manúic ókkol asé, public manúic ókkol asé, házir Amerikar ar Yurópor, alok, mane zedún dec ókkol asé, bekkúnor manúic ókkolore sáf gorí cúndor gorí zuab diye hondilla, tuáñra loire añára loi honó ducmoni nái, tuáñra manúic ókkol loire honó ducmoni nái. Te zin ducmoni asé, ín óilde Arob decor zin elakar government ókkol asé, buijjó né? Zin Arob decor mazé government solar de, zin baccá ókkol asé, giya funda fuain ókkol zin baccagiri goredde asé, ítara zoriya no bái, ín de, te ítara zoriya de, tuáñra government or zoriya ín mamala soler de, tuáñra loi añára loi honó ducmoni nái, keri Iran torfóttu, Iran president torfóttu sáf gorí zin decor manúic ókkol asé, ínore zuab de, házir Amerika, Yuróp ar Middle East or zin manúic ókkol asé ínore. Tobe en házir ekkán sobse beci dhoóñr hóbor óilde Strait of Hormuz or babote. Tobe en házir 40cán foijjonto dec, onora sari puro ma 40cán foijjonto dec zin asé, ín bekkúne join gorí tará mane ki goríbo? Action loibolla buli mane Strait of Hormuz ziyán asé, yíanore kúlibolla buli ore. Irane ziyán Strait of Hormuz bon gorí felaiyé ehón, yíanore kúlibolla buli 40cán foijjonto dec házir óre, illa kessú report ma 30cán hoiyé, kintu yían ma 40cán hoiyé. Toi házir ziyán British asé, UK torfóttu illa miliyóre, tará miliyóre 40cán foijjonto dec ókkol mocuwara gorer, Iranor pressure banaibolla buli 40cán bekkúne miliyóre Strait of Hormuz ziyán age zendilla accíl, illa kúli dibolla pressure banaibolla buli tará mane ki goríbo hoiyóre report ma hoóde, endilla, tará mocuwara goríbo hoiyóre illa report ma lok fa giyé, házir British e host goríbo meeting ibare. Buijjó né? Toi házir gorí ehón Strait of Hormuz ziyán asé, fura duniyaittú tension gorí de Strait of Hormuz olla buli ore. Kintu Amerika, Israel e, kintu ekkán jinis kiyal gora foribó añára onorattú, Strait of Hormuz ziyán asé, yíanore bon gorí de Irane kiyólla? Israel de Amerikar hamlar duara. Kintu Israel de Amerikar hamlar duara Strait of Hormuz bon gorí de, ehón Israel de Amerika ye házir beca beci domki diye Iranore, kintu Iranore norom gorí no fare, mane Strait of Hormuz ore kúlibolla buli beca beci domki ókkol diye, onora hoi faro beca beci. Kintu kúli bar honó Irane in hoçé ar domki hoçé giyé hoitó dani. Kúli no de, motolob last e Amerikar torfóttu hoóde Strait of Hormuz zitara tel loi ítara kúluk goi na, añára yar Strait of Hormuz or hotá añára no hoiyum hoiben, Amerikar torfóttu sáf gorí zuab dile. Buijjó né? Tolla ehón dec ókkole ki gorer dua? Zin ar dec ókkol asé, oinno dec ókkole zin tel de gas duk far, ítara meeting gorí ítara Iranore pressure banai Strait of Hormuz ore kúlibolla buli kucíc, kintu Iranor torfóttu sáf gorí mana gorí fele, onora hoi fari ar age fura duniyai ele dore Strait of Hormuz kúla no zaibo, agor dikka gorí. Tobe házir ore Iranor uggwá onora soya, dhoóñr uggwá neta, dhoóñr uggwá commander, ibar torfóttu onora soya ki hoiyé? Amerikar torfóttu Strait of Hormuz or babote ze statement diye bái, ín bekkín ibar torfóttu rok giya goijjé, ki ki hoiyé soya bái. Ibar torfóttu foila hoiyé de, Strait of Hormuz ziyán asé, yíanore hámaká ki gora zaibo? Kúla zaibo, ín gorí hoiyé. Yar dui lombor or mazé hoódde, mani Strait of Hormuz ziyán asé, yíanore ki gora zaibo? Kúla zaibo. Yar mazé hoódde NATO hoódde modot goré Strait of Hormuz ore kúlibolla buli. Ki hoódde? Strait of Hormuz ore kúlibolla buli NATO modot goré. Foila Amerika kúlibo hoilé NATO ttu modot nai, Amerika kúli no fare mottor. Yar bade Strait of Hormuz ziyán asé, yíanore hoódde 48 gontar bútore kúli dila foribó. Mane 48 gonta. Iran, onora to mone asé, Donald Trump to 48 gonta Strait of Hormuz kúli no dile mamala bazai laibo. Yá guzori giyói. Yá bade ami Donald Trump to hoódde, yá to kúli no de, hoódde 5 din time domor. 5 din time domor, 5 din bútore zodi kúli no dile mamala bazai laibo, 5 din ibá guzori giyói. Yá bade bái, ehón NATO to ki goijjé? NATO zibá asé, tará to mane ki gorá? Abar NATO to abar modot goijjé. Ar endilla zin ki ókkol dec ókkol asé, endilla amar to hoódde uwa boyan uwan. Hoódde zetará tel loi Strait of Hormuz ot nela ítara zai kúlo goi. Engori hoi. Tobe last ibar torfóttu hoódde, ín bekkín ekkán jinis sáf gorí buza za diya. Ki hoilé, mane Amerika zibá asé, ibá háre diyan sáf gorí buza za diya, hoilé bái ibar torfóttu hoi. Tómai házir Arkán beci dhoóñr hóbor, zibá Donald Trump asé, íba speech or mazé hoilde, añára Iranore Storm Age or mazé fathái dim. Mani, yar age añára hoibar age jong silor dola maramari solto duwa, yar age beci furan zobana. Tómai Amerikar Donald Trump ottu hoilde Irane zodi ki no goré dóile, jong bon no goré dóile, añárar hotá no mane dóile, Iranore añára beci furan zobanar mazé foóñsai, mane endilla hámla goijjum, endilla hámla goijjum Irane, fattór maribálla buli fattór oddo no tákibo Irane, buli fattór mari jong gora foribó, endilla mane borat di félaibo, en ekdom ki diye to. Tómai hás gorí hotá iyanore zibá Iran, Amerikar zibá defense minister asé, ítarar to asé gura guri tweet goijjé sai, "Back to the Storm Age." E bela mattu sobe enora. Zodi añára zodi mai ítarar zodi Iranore añára hode meri dola zobanar mazé añára fathái dim. En gorí bái ítarar to, te ítar hotá iyanore bái enora so Iranor zibá ki asé. Illa agua, illa neta asé, leader asé, íbar torfóttu ki hoiyé? Tói íbar torfóttu juab diyé de, íba hoóde tui zibá niki illa Amerikar fous ókkolore koborstanor uzu di felor. Koborstan, koboror uzu ki goródde? Mani koboror uzu di felaibálla buli hotá ókkol hoódde, en gorí hoiben. Íbar torfóttu aró hoiyé de bái zin, illa mani hótarar uzu di felor, en gorí hoiyé, íbar torfóttu aró hoiyé de bái. Te Amerikai hoóde Hollywood mani ki gorí? Illa film ókkol mari mari, film ókkol mari mari, film or mazé dahá de Amerikai fura duniyaire hótom gorí félar, ottór ottór jongor, ongor Amerikar loi honikka no fare. Endilla endilla hodin tuáñra Hollywood or mazé deikko de, film or mazé deikko de. Tuáñra hon asóle mozbut de no, tuáñra film só de, tuáñra film or mazé tuáñrattu, tuáñrare mozbut dóilla lage de. En hoiyé íbar torfóttu, yá bade hoódde lamattú íbar torfóttu cúndor ze hotá hoiyé, íbar torfóttu hoiyé de, Amerika boinné de aicó 250 bosór óiye. Hone hoódde? Iran hoódde. Amerika boinné de 250 bosór. Toi Iran boinné de aijja 5000 bosór. Iran hoódde, ki hoiyé de bái? Iran boinné de 5000 bosór, Amerika boinné de 250 bosór. Ei fura 2500 bosór guñçar mazé Iranor bái history mazé honókkan dece kobza gorí faijjé né, record nái. Iran hoódde. Ete nái de yián bilkul sóiyi. Toi ei Iran hoódde 250 bosór óiye de ekkán lilla ekkán dece, 5000 bosór furana ekkán decóre ki goríbolla buli, kobza goríbolla buli óre, ar endilla ki goríbolla, endilla jongor mazé háraibólla buli soódde yián beca beci yián ekkán endilla ki gorór, dhoóñr golti gorór, en gorí bái hoiyé. Tobe arekkán sobse beci dhoóñr hóbor onora só, zibá ain laila zibá commander asé, chief asé, buzír bái, IRGC íbar torfóttu onora só. Íbar torfóttu hoódde, direct íbar torfóttu bái zin dhoóñr dhoóñr commander ókkol asé, chief íbar torfóttu zin commander ókkol asé, jongor mazé lamaiya bái commander ókkol asé, ítarare bái ejazot dedde, ítarare bái video call onora sailé, kéyal gorí sailé buzí faribá, íbar zibá boicce siyarot, eçé hottú na bái, íbar muúntu onora só TV r mazé zin sóbi ókkol dahá zar gura gura, Toi íba dhoóñr dhoóñr general ókkol. Toi ki commander ókkol, ítarare bái íbar torfóttu live mazé hoódde mani, íba ítara honó direct zaire command di no fare bái no. Duróttu live video call mazé ítarare command de hondilla gorí, íbar torfóttu endilla ekzonóddo Amerikar zin ki hoór, Amerikar giya ókkol fous ókkol zodi Iranor mazé zodi góled dóile, meçittún operation solai góled dóile ekzonóddo Amerikar fous wapes zai no fare hon, en gorí hoiben, dóri félaiba. Ekzon zeto zon gole eto zon Amerikar fous wapes ekzonóddo zai no fare hon, dóri félaiba, en gorí hoiben. Dóri félaiba, toba zeng gora forok, zeng mari fela forok, mari fela forok. Mun mat zeto zon gole eto zon bilkul wapes zai no fare hon, en gorí hoiben. Iran zibá commander in chief asé, íbar torfóttu zin commander ókkol asé, zin ehón jongor mazé bái direct field ot asé, ítarare bái live illa call, video call mari bái ekzon no, computer ot onora sóbi sailé bout zon asé, command di íbar torfóttu. Tóile hoódde Iran hoódde añára meçittú óile to añára tuwai diyé en hoódde. Tobe házir arekkán kúci lage de endilla hóbor óilde, házir Irane aró uggúa MQ-9 Reaper drone zin asé mari félaiye. MQ-9 Reaper drone zin asé, drone zin asé beci advance drone, beci monga drone. E drone iín bái dumikká hásiyot asé. Mani iíne hámla yó gorí fare, zetunot mone hoó tunot iín missile baindá táke ekkuare. Buijjó né, fighter jet or mazé fak or mazé missile baindá táke, dóilla missile baindá táke. Ene zetunot mone hoó tunot hámla gorí fare, ar jasusi gorí ore, sek gorí ore aiyé zai faribo, saide sek gorí bade, entu missile félai ore hámla gorí fare. Endilla beci beci powerful ar advance missile zin MQ-9 Reaper drone asé, endilla drone Irane mari ar uggúa félai diye. Report mutabek Israel edde Amerikar jong cúru óile de 150, 500 foijjonto Amerika, Irane, Amerika edde Israel drone mari félai hoire, illa Iranor torfóttu illa mani diye dahá giye, accept goijjé diye dahá giye Irane. Tobe házir ekkán sobse beci dhoóñr hóbor hámlar babote onorare aijja mamla asé, házir Iranor commander ókkol mara giyé, Iranor sóbi dahá mai. Iranor uore beca beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goijjé bái, onorare Iranor sóbi dar, Iranor uore beca beci dhoóñr ful Amerika hámla gorí ore báñgi félai diye dahá. Tobe házir report ziyán aiccé, onora yián mazé só, yián mazé hoódde endilla missile ar rocket. Iranottú misail Hizbullar rekod aiyónor duara endilla duizon foijjonto aiyére foronor duara duizon foijjonto injure óiye keri riportor mazé lok fagi. Toi házi onora hoi faro midiya ókkolore hámla ódde amma Israel zaite node ziyánor zoriya hámlar untú Irane misail faiya gelo de sóbi faileyó untú hámlar misail lair foijjé goi de ziyót iyantu bidiyo lok fan no zai kiyólla hoilé zin onora hámlar bidiyo Israelot fore de dekó de asé, ino durottu en Folostíni manúic ókkole bidiyo gore de, Yahudi ókkole, illa kessú Yahudi ókkol asé de, illa Netanyahu hélaf asé de, ítara bidiyo gore de, bái, sur gore de durottu. Toi bái, zet fori giyé de lua, iye mohon nai honikka. Masala, asé de bidiyo lok fa za, nai de lok fa no za. Buzí né? Toi ítara ese luksan dahá za, kintu luksan beca beci Israelor ór. Kintu bái, Amerika de Israele ze hámla in gore Iranor mazé bái, in beci hótornak hámla ókkol gore bái. Israel de Amerika no luksan gore de bái, Iranor mal saman ókkol beca beci luksan gore manúic ókkol. Toi bái, házi onora soya sóbiya ful hoi diba, onora soya beci dhoóñr ful bái niba. Iranor ekkán town loi arekkán town loi taallukot gore de mazé, illa uggwá beca beci dhoóñr ful, hás gori Middle East or mazé Iranor ful ibár eddúr usol, usol ful nái. Hoçé Middle East or mazé, fura duniyait no, abar Middle East or elakar mazé Iranor ful ibá beci sobse usol ar lamba bridge. Toi Amerika direct hámla gori bái onora sob illa ful zibá asé bilkul manúic tobah gori félaiye. Toi hás gori yián no sirif onora arekkán sóbi soya. Amerika de Israel hondilla hámla ókkol gore Iranor uore bái. Toi házi onorare zin añára Rohingya media ókkol asé hás gori ore onorare Iranor luksan zin ór bái in onora no hoór. Beci media ókkole bilkul no hoór, no dahár, kintu bái añárattu dahá no sá, kiyólla hoilé manúic ókkole, bout manúic ókkol asé de Irane zite, Irane zite, Iran hono luksan ór en darer. Iran zite thík asé bái, Iran beca beci luksan ór. Iran onora só arekkán report soya. Iranor uggwá bái beca beci dhoóñr commander bái, illa Israel Amerika target gori hámla goronor duara ki gori félaiye bái, cóhid gori félaiye Iranor mazé. Sirif ibá no bái, Iranor mazé beca beci commander ibár endilla ibár to lamota ar hás gori member ókkol IRGC r illa beca beci bái hon beca beci hon Amerika de Israel andadun hámla goronor duara ibár dhikka zin commander ókkol asé, lamota commander ókkol asé, member ókkol IRGC beca beci bái mara zar Iranor mazé. Buzó né? Kintu bái ene media ókkol mazé no hoór. IRGC hono maincé onora IRGC commander dahá giyé de, dahá giyé de asé né? Hóbor mazé IRGC commander ibá mara giyé, engori. Ó ba, Ali Larijani ar Supreme Leader mara giyé, illa uggwá dhoóñr commander onora dahá giyé de. Toi onora to ekkán jinis añí iwan hoito sai duwa. Hono ítara hóbor hoó de no, hono añí giya gori de no. Ekkán jinis Iranor bái honnán harer. Beci añárattu Irane hon sisem harer, añárattu ino fua fori kiyólla hoilé bout añára Iranlla dua gori faribán. Añára bekkún Iranor hámla hoó, Israel Iranor hámla hoó, hámla deháile hámla hoó Irane ikká ulda bara zai de. Amerika Israel Iran goijjé de hámlar bidiyo deháibo, deháibo de, kintu hámla hoibo de Iran Israel ore goijjé. Bilkul ulda. Deháibo de ulda. Ódikka, ódikka AI bidiyo hoó de na, ya hoó de na. Gai gai táke. Hoó de, hoó bái, en hoó de, sói hoó de, endilla gore, on gore, on gore. Ki? Endilla uggwá bidiyo bana asé ni? Ekkán jinis report uggwá maincé saát diba to sói bidiyo ga, sói bidiyo, real bidiyo dahá foribo, real sóbi to dahá foribo. Hé, hono ekkán sisem mazé hodún maincé biccác gori giya gori saát di. Buzó né bái na? Sóben hás gori ore Iranlla onora dua goriba. Iranot onora dekór, Iran hon halot gorer ehón. Ibá Donald Trump e bái speech diye, ibá diba de bái illa Iranore tobah gori félaibar hotá zibá hoiye bái ehón. Ehón Amerika de Israel bái mili ore hás gori target gori gori ore, target killing, assassinate gorer, leader ókkol asé, commander ókkol asé, top commander ókkol asé, inore ehón abar hámla gorat táikke Amerika de Israel mili ore agottú jasusi gori tara target killing goribolla buli Israel tara jasusi gori tara honnot asé yián hóbor loi, yá bade direct yiánore beca beci dhoóñr hámla gori ibare mari féla. Toi hás gori Iranor deputy uggwá foreign minister accíl, ibare mari féla, hé report ot lok fai giyé, deputy foreign minister. Toi hás gori Amerika hotá hoibolla buli hono uggwá leader ore zodi basai dile, hono uggwá leader ore zodi hotá hoi dile, Israel ibare zaire mari féla. Kiyólla hotá no hoó fán. Buzó né bái? Hotá no hoó. Toi onora hoiba de Irane en gorer dile, hé, sorry, Israel en gorer dile Amerika Israel siri keno zagói? Siri no fare bái. Israel de Amerika bilkul alok no óibo, onora hoi faro kiyólla alok no óibo. Toi hás gori ore zin, illa Amerika yar age zin president ókkol accíl, inore beca beci birai, Netanyahu birai no fare, kintu birai faijje de hare, uitare, ze niki gura gura maiyafuainore zena goijje, buzó né bái, tar bidiyo ehón viral ói zargói, agagura media mazé. Ite hoó de ki añí zodi zong solai solai táki, ei bidiyo iín, maincé no zaibo, edin gulmal no goribo decor bútore, manúic ókkole sai sai gori. Etolla ete zong cúru gori di félai de, buijjó né? Tobe házir ekkán report de Malaysia de Thailand ore, Malaysia de Thailand Iran loi hotá hoiye, Iran loi hotá hoi bade ehón Malaysia de házir Thailand, Thailand zin jahaz ókkol asé, inore tura tura Malaysia de Thailand jahaz ore aito der Irane, kintu bái Indonesia hotá hoiyé bái, kintu hotá hoiyé bái Indonesia jaáñsor aicó Iranor ISIS torfóttu zaibolla edhal no goré. Toi házir Indonesia ziyán asé óite fare zorur kuc na kuc gorbor thói guribo bái, Urdur mazé uggúa. Toi házir Indonesia ziyán asé bái, ekkán fura mura Amerika lokka beci endilla mili táka dilla dec. Buijjó né bái, endilla Indonesia jaáñs asé Iran eri no bái, Iran hoi fare honnúa hoikká. Buijjó né bái, oñl ikká óile dil ikká ya. Dil Amerikar de Israel ikká né support goré de Iranor ikká hoñl dahái de bekkún Iran hotá. Tolla Irane unnore theki der de. Unnore theki diya forer. Toi házir arekkán hóbor loi onora soya, map or mazé dahá zar de Dubai mazé endilla Iranor torfóttun endilla alok arok zagar mazé economic zone or uore hámla ókkol óiye endilla missile or dahá zar. Economic zone hoilé bái war zone no. Iín hono military loi hono taalluk no gorí endilla decór mane income óde endilla hodin zaga eri bái, mesala to dhoóñr hotel baindé, dhoóñr cúndor zaga town baindé, tourist olla buli re hotel baindé, zaga ókkol baindé, gór ókkol baindé, endilla zagar uore hámla goijjé de. Hámla gorór dóri onora só dúa ókkol dahá zar, sirif Dubai mazé no, Saudi Arab ttu cúru gorí alok alok zin Arab dec ókkol asé. Toi házir inore hámla gorér, ehón házir Oman ziyán asé yián loi dar házir Qatar loi ehón bái Iranor uzu óiye. Tara házir bái hoikká hono, dil hoikká hono, kintu bái muke to Iranor uzu hoó dilla dahá zar. Kintu Arab dec ókkol zin asé, in asé foijjonto Amerikare hoó de Iranor uore hámla goríbolla buli. Toi bái házir Iranor torfóttu atar facor dec ókkol loi hotá ókkol hoó, endilla alok alok decor foreign minister ókkol loi hotá ókkol hoó dilla dahá zar. Kintu zene bái jong bon goríbar to hono hotá no sole, jong baribar halot deke de ar inlore jong baribar hon lage. Toi aijjar video óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share gorí, channel subscribe gorí, bec kome comment ot hoiba. Toi házir ziba hailla video upload gorí, ziba lamba, kiyó video lamba óile beci beci hóbor ókkol añí hoi, onora video saiba.